pasa, gente de YouTube? Acá en una nueva reacción del Bigote Berrón y Ian López quien sale, y en esta ocasión llega Gorillaz y Trueno con su tema Clint Eastwood, temón de los Gorillaz. Está con Trueno en el Quilmes Rock 2022, no sé, una cosa de loco, me lo han sugerido. Vamos a darle play a esto, te digo que te suscribas, que dejes un me gusta, que comentes por ahí abajo, que me sigas en Instagram si tenés ganas. Y sin más preámbulos. ¿Estaba esperado? O sea, ¿se había anunciado así o era una sorpresa total? Dígamelo por ahí abajo. Manos en el aire, como los músicos y los freestylers. A esto nunca ya lo para nadie. Un saludo para Demoneta, toda tu gente de Buenos Aires. Siempre te lo damos para arriba cuando sube la caja en la caja, la adrenalina tira rimas imaginativas, llega por arriba. Gorillaz, welcome to the jungle de Argentina. Qué orgullo de Trueno, amigo. ¿Vos sabés lo que es estar rapeando, tirándote un freestyle con Gorillaz, con esa base que es brutal, es mítica, épica esa base, boludo, para rapearla? ¡Ah, boludo! ¡Qué buena onda! Llega por arriba, Gorillaz, welcome to the jungle de Argentina. Y uno va, vamos equivocados, de verdad, que quiere competir en esta ciudad. Desde Argentina llegamos a esta Inglaterra, por culpa de un micrófono ya no existe más guerra. Y no barrera tranquilo, como lo fluimos, sabes que te lo hacemos en el vinilo. Cuando te lo hacemos bien tranquilo, lo hacemos desde toda la frontera porque existe este sentido. Brutal, loco, brutal, tremendo, amigo. Qué locura, bro. Qué orgullo, qué locura. Un sueño para el chabón. Literal. Y para Gorillaz también. Los guachos, las guachas que marcan el arte hispano. Porque te lo hacemos con las manos. El arte con las manos, te lo repartimos, somos artesanos. Para mi gente de London, yo lo descompongo, le pongo como el taekwondo. Me sale redondo, sabes que le meto hasta el fondo. Sí, en la música, la que propongo. Tú sabes cómo la pelea, como, Épico, amigo, épico, boludo. donde sea, bueno sí, siempre la pelea. Yo soy un guerrero que defiende su aldea. Y yo lo hago para la calle, soy el papi. Un argentino como no da más gratis. Esos raperos no son gratis. Aunque me quieran lastimar, siempre I'm happy. Aunque me quieran lastimar siempre, I'm happy, bitches. Somebody say pull up. Who's having a good time? Listen. No. It's a bit of road trip.
versión remixada en vivo. Porro. Merca. Perú. Ah, tremenda flauta, amigo. Feel my motion, yeah. Music is from the street, it's time to make you move your feet. Feel my motion, yeah. Na na na. Buen remix. I'm feeling like I got sunshine in a bag. I'm useless, but now that the future is coming on. Ain't happy. I'm feeling like I got sunshine in a bag. I'm useless, but now that the future is sido estar ahí, amigo. Está brutal, en serio, de verdad. Feel my motion. Music is from the street, it's time to make you move your feet. Feel my motion. Hold on a second. Take it down low. Bájalo, bájalo, sacalo, sacalo ahí. Hello. Somos estúpidos los seres humanos, es tremendo. I said hello. Oh, listen. After 4, I want everyone to say oh. Okay. After 4. After 4. China. 1, 2, everybody go. Hey. You wanna make no dough. Probably not there going to go. You wanna live like star. I'm pretty good, pretty cow. Probably not a camera ingredients. You wanna watch ingredients. Should you see diamonds and pearl? Come on, we're making money. Probably not a chance of it funny. Should you see the legs on cheap? Total, amigo. Feel my motion. Tremendo recio. Music is from the street, designed to make you move your feet. Feel my motion. Music is from the street, designed to make you move your feet. Yeah. Brutal. Tremendo. Qué zarpado haber estado ahí, bro. Qué zarpado. Ah, tremendo. Me encantó que Trueno esté ahí, boludo. Que un orgullo nacional, boludo. Aparte, no sé, tiene como toda una épica, ¿no? Todo. Lo que representa Gorillaz, la base, poder rapear ahí. Bueno, ya sabemos que Trueno es top. Si te gustan las reacciones, suscríbete, déjate un me gusta, comenta por ahí abajo. Seguime en Instagram si tenés ganas. Nos vemos en la próxima edición del Bigote Berroni. López, quienes ahora se despide. Hasta la próxima.